Usuario di 24ora.com, un bon y feliz anochi. Nos ta celebrando e di 45 edicion di nos Lighting Parade despues cu na 1981 Tivoli Club organisa su prome parada Lighting Parade esa esun djawe. Laga nos presenta bo a traves di 24ora.com di nos Carnaval 72 nos Lighting Parade pa 2026. Fantástiko! Bo mesa gosando di tur kos. I tur kos bon bon e evolushon ta agua kurpa ta sigui. Bo mesa e kurpa ta bai poko poko kuné paso e ta yòn mas pero e ta kohe energia su so. Dale baila pa nos hende. Bai bai bai. 12 or e mester ta na ex-DOW, dus e cabes di e parada. E vergunning mester te 3 or y mi ta calcula por ta pa 2 or y mei nos tin el e full paden. Nos tin mas o menos un 175 persona riba pia, loke ta e parti polis, pero diferente teamnan tambe, e parti administrativo y tambe e parti di sea, dus cu ta yuda nos pa e transporte ora di detencion. Bo por bisa un parada ku a kuminsá semper tin su komplikashonnan, ke men grupo, opstelling, lalala, pero nos a logra hinka tur kos na ora pa nos sali ocho ora en punto i Aruba por spera un tremendo lighting parade pa loke nos a ripará kaba kon e ta bai ta riba kaminda. Awe nochi mas o menos, fe mi kabes, mas o menos un 4000 partisipante, un tiki mas ku 4000 partisipante. Pero no ta tur grupo sali completo, esey ta conoci cu Lighten Parade nan no sali completo. Nan ta sali completo e parada djasabra den dia y djadomingo. Banda, mas o menos dies banda tin y un DJ. Bon disfrutando hopi dushi di parada awe nochi di luz di Aruba na playa. Hopi contento di por ta participe. Carnavalista di mucha y mi ta mi ta desea Aruba completo un feliz carnaval y mas cu tur cos goza sanamente pero biba nos cultura. Pa mi ta sumamente contento un bes mas pa ta parti dje esaki. Aruba ta demostra con grandi nan ta den creatividad y esaki ta locual cu mas tin cu luci y esaki ta locual tin cu carga nos isla. Asina ta hopi danki y na tur esnan cu ta forma parti pa organisa Carnaval na Aruba y mas cu tur cos e comunidad cu ta carga nos cultura y e actividad aki asina grandi. Yopi, nos ta abriendo e parada, e ta bayendo hopi smooth. Nos tres bandanan a sali cu ta goga, cu ambiente y hopi bon muziek. Cual ta e tema di aiki? E aiki nos ta Trip to Vegas, ke men tur cos cu pasa riba camindanan di Aruba ta keda riba camindanan di Aruba. Mesa pabia un bia mas, nos sa cu bo ta raspa caminda semper. Ah, danki, danki. No, awe nos a djis trece un tiki taste di loke nos ta bin otro siman cune riba caminda, nos ta presenta. Nos ta habri cu un grupo cu hospital, cu diferente seccion. Tur e pisnan si ta sali otro siman. Tremendo, sa ta hopi bon. Ya sa ke ta di mi 30 aña nei ku los a bai. Tur ora ta keda bon. Si hopi hopi trabou pero satisfecho ku aña trabou resultando djis algo di otro siman. Esaki ta djis algo otro siman bo ta lo wak nan hopi grandi. Mi ta pasando tremendo. Dushi ambiente. Dushi dushi ambiente mes. Thank you. Cinco bia cu champagne. A nos de grupo Kings of Queens awe nochi nos ta presentando Fortune Tellers. Hopi dushi, hopi dushi. E temporada cortica pero nos tin cu disfruta di dje lo maximo. Esaki ta prome bia bo ta bai den parada? No, esaki ta di cuatro aña cu nos ta den Los Ojos. Olo, dushi. Pone mi bai bek den binti pico aña pasá, pero nan a bisa bo, loke Dinova ta haciendo como banda nobo ta mihó, ta mihó cu hasta Hepa. Pabien den gaina aki, ambiente dushi den Hepa, bon, tur hende ta gozando. Leiden Parade, Dushi Carnaval Group, Chromatica e nomadsnan di di Carnaval 72. Cuanto persona boso tin? Nos grupo ta consisti di 250 persona. Nos tin nos reina hubenil di Aruba su carnaval, nos tin reina grandi cu a representa nos y nos tin tambe un par di un par di surprises na caminda y naturalmente nos entertainment bay duro. Everything good, just having fun in the back, but here what going on now. Un paila ta 500 participante cu nos house band Buleria, nos tin dos seccion y nos tema ta Luminara. Kebe nos ta un tribe of lights, bo ta bai wak e kolónan olive green, bo ta bai wak e kolónan briyante, e koló neon i naturalmente e oro. I nos no ta representá un indjan, nos ta un tribo nobo, un tribo nobo i nos ta bin pa ègt subi kaya i mustra ku. No mester tin pluma pa por usa materialnan asina y tambe pa luci. Nos tin 3 aña ta haciendo e caba. Nos tin un persona, Sila, cu ta traha nos paña pa nos, nos ta echt un arte ariba caminda. Cu Empire, manera por mira, nos tin KFC float, pero ambiente ta gewoon tremendo aki na cu Empire. Tanto nos ta na Aruba durante carnaval, tur parada ta high on. It's the best feeling to be on the road together with good music, nice people. Can't ask for more. Nos ta disfrutando cu e King of the Roads, riba caminda, y preparando nos mes, warming up pa e parada grandi. Pasando super great, hopi leuk awe, carnaval ta tremendo. Y cuanto tempo bo ta bayendo, Lightning? Bo ta para y come baile, sa pa cuminsa back, ta 4, 5 aña, pero tremendo. Tremendo, tremendo. Ambiente tin, abo sa?